bisa dipanen sahabat kalau begini. Soalnya ini belum cukup umur ya. Sorangan wae ka mana anu baturna anu lain? Oh, canda datang. Teh. Oh. Biasa ya, geus eta tos ngali sampo. Oh, tos ngali sampe. Oh, ieu mah huwi nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, selamat siang. Pada kesempatan siang ini, seperti biasa, saya mau lihat-lihat lagi ya di kebun ya, atau di sawah. Kalau saya bilang di sini sawah, sahabat ya. Dan saya mau lihat-lihat situasi dan kondisinya di sawah pada siang hari seperti apa. Yuk kita gaskeun sahabat ya. Kita lihat dulu ya sahabat ke sebelah sana. Seperti biasa ya, saya akan menjelaskan lagi bahwa di sebelah sana itu terlihat ada gedung sekolahan SD ya sahabat ya. Itu gedung sekolahan SD dan itu perkampungan, yakni perkampungan Ciberem Sinarsari sahabat ya. Dimana di sini adalah kampung halaman saya. Dan di sebelah kesananya tuh sahabat tuh yang terlihat rimbun pepohonan bambu itu masih daerah kampung Ciberem Sinarsari ya. Namun untuk kesananya masih ada lagi pesawahan ya, yang dulu pernah kalau nggak salah sudah saya perlihatkan di videonya ya, dari atas loteng kalau tidak salah ya. Dan nampak di depan tuh ada bocah-bocah yang sedang bermain ya. Yuk kita tanya dulu sahabat ya, bocah-bocah tuh lagi nyari apa? Jang neangan naon? Neangan londok. Jeung naon londok? Hah? Yang ulin. Mana londok nak? Jadi anak-anak ini lagi bermain mencari bunglon katanya. Ajay. Enggak sekolah? Udah pulang. Udah pulang. Iya. Malik kemana? Malik kan ke siang. Oh iya. Oh ternyata ini teman anak saya sahabat, teman sekolah anak saya nih. Teman-temannya sekolah anak saya lagi bermain nih ya. Tuh. Jangan kesana-sana, ntar ada ular loh. Buat apa? Bunglon buat apa? Buat main. Aduh kasihan ntar digigit. Tuh jadi mereka ini udah pulang sekolah sahabat ya. Dan bermainnya ke sawah ya. Kalau di kampung seperti ini, bermainnya di sawah. Pada jatuh. Oke, kita tinggalkan bocil-bocil itu dan kita biarkan bocil-bocil itu bermain ya. Dan kita lanjut nih melihat suasana atau perkebunan yang ada di sawah ini ya sahabat. Dan ini nampak di depan saya ada pohon singkong sahabat ya, ada kebun singkong ya. Namun saya lihat itu pada tumbang sahabat ya, pada tumbang tuh. Sayang sekali sahabat ya. Ini dikarenakan pada hari-hari atau minggu-minggu yang ke belakang ya, sekitar kalau tidak salah kurang lebih 2 mingguan ke belakang ya, ada angin sama hujan yang sangat besar ya, sehingga merobohkan tanaman ini nih, singkong ini sahabat ya.
Ini belum waktunya dipanen sahabat tuh ya. Terlihat tuh umbi-umbinya juga belum ada ya. Padahal pohonnya sudah besar-besar, tapi umbinya belum, tidak terlihat ya. Tidak terlihat besar tuh. Ya. Seperti yang dilihat di kamera tuh ya sahabat tuh. Belum jadi umbi, baru tumbuh hanya gitu aja seperti akar ya. Ya, kalau udah begini mungkin petani rugi nih sahabat ya. Habis gimana lagi, ini karena kan faktor alam sahabat ya. Faktor alam tuh. Oke, kita lanjut ke sini ya tuh. Nampak ya banyak sekali tuh yang roboh ya. Sangat disayangkan sekali ini. Ini asli sahabat ya. Udah ketahuan nih, udah berapa persennya yang hilang ya tuh. Namun sebagian juga tuh masih banyak yang berdiri kokoh ya sahabat ya. Jadi tidak tumbang semua. Nah, yang ini sahabat nih, yang lebih parah lagi nih. Tuh. Lihat sahabat tuh ya. Umbinya masih kecil sahabat tuh ya, tuh. Umbinya masih seperti itu sahabat. Ini belum bisa dipanen sahabat kalau begini. Soalnya ini belum cukup umur ya. Tuh. Ya, banyak sekali yang tumbang ternyata sahabat nih, tuh, sampai ke sana-sana ya. Ini sudah jelas-jelas ini petani rugi sahabat ya kalau begini. Masya Allah. Ya, bagaimana lagi ya, resiko ya. Karena ini disebabkan oleh faktor alam ya. Karena kemarin ada, bukan kemarin sih, minggu-minggu kemarin ada angin kencang sama hujan deras sahabat ya. Gitu ya. Oke, kita tinggalkan kebun singkong tadi ya, atau tanaman singkong tadi, dan kita melihat ini nih, sekarang ada di depan mata saya ini kebun jagung ya. Yang mana ini kebun jagung milik Pananda ya, yang waktu itu sedang melakukan uji coba pupuk ya. Dan ternyata hasilnya seperti ini sahabat tuh ya, terlihat ya. Nah, ini kan ada tanda seperti ini karena waktu itu beliau menandai kalau yang ditandai seperti ini adalah yang sudah dikasih pupuk dan yang ini yang tidak dikasih pupuk. Namun menurut saya ini hasilnya kurang begitu sempurna sahabat ya, karena terlihat tuh banyak yang tidak subur ya jadinya kalau merah-merah begitu ya. Seperti ini sahabat ya. Sebetulnya ini kalau tumbuh subur ini si buahnya itu udah pada besar-besar sahabat, dan daunnya juga tidak seperti ini nih, ada yang kuning ya. Dan di atas sana ada terdengar suara helikopter tuh sahabat ya. Ada helikopter yang mungkin nggak dilewat tuh. Oke, kita tinggalkan helikopter lewat dan kita kesini sahabat ya. Nah, kalau yang ini terlihat tampak tegar sekali sahabat, pohon singkongnya ya. Tidak terserang angin dan tidak roboh ya, tidak seperti itu. Kenapa yang ini tidak roboh? Karena ini dan tanaman singkong ini dan yang tadi roboh itu beda jenis sahabat. Sekali lagi beda jenis ya. Yang itu kulit merah, yang ini kulit putih ya, yang ini kulit merah dan yang itu kulit putih sahabat ya. Dan terlihat dari pertumbuhannya juga ya, kalau ini cenderung agak lambat dan yang itu cenderung cepat tumbuh ya pertumbuhannya, tinggi-tinggi pohonnya juga ya. Namun ya begitulah, kalau terserang angin kencang sama hujan tuh jadi pada roboh sahabat. Oke, kita lanjut ke sini ya sahabat ya, kita lihat ke saung sawah. Dan ini adalah saung tempat beristirahatan para petani sawah ya, yang sudah
bekerja, lelah bekerja, terus istirahatnya di sini sahabat ya, di saung sawah ini tuh. Oh kebetulan ada Mbah Ucin. Assalamualaikum Mbah. Sorangan wae. Waduh, keur istirahat ya. Pura. Biasa Mbah. Keur ngadem, keur nyen ieu. Sorangan wae ka mana nu baturna nu lain? Oh, canda datang. Udud Bah, udud. Sok udud tara. Aya mah. Aya, sok mangga berjeng saeutik oge dah. Aya. Aduh, mantap. Nih sesuai genahnya. Hebatnya. Heeh. Kamarana nu lainna? Keur ngarali. Keur ngarali di mana? Sampo ieu teh. Oh, di dinya. Oke. Cong si Deden teh. Ke Saung si Deden. Deket Panggilingan. Ah, butut teh. Oh. Katanya kata Baucin tadi yang lainnya sedang pada panen sampo, singkong di sana sahabat ya. Coba nanti kita jalan ke sana sahabat ya. Kita lihat ya. Dan ini pohon jagung Bapak Pak Amongnya, Baucinnya. Heeh, Pak Imong. Ini sudah tinggi-tinggi sahabat nih, lihat. Sudah belajar berbuah. Nah, ini contoh tanaman jagung yang subur dan mulus nih. Ya, istilahnya cukup pupuk sahabat sama perawatan obat-obat semprotnya ini. Sudah bagus ya. Yuk, umur bara poe, Bah? 2 bulan. Oh, jadi kata si Baucin ini baru usia 2 bulan ya. Hari setelah tanam ya. Sebentar lagi mungkin panen nih. Sekitar sebulan deh panen Bahnya. Panen. Oh, iya. Sebulan lagi mungkin panen ini sahabat ya. Tuh, mantap. Tuh ya, dan terlihat nyaman sekali di sini ya. Di tengah-tengah kebun ada saung ya. Dimana kalau para petani setelah lelah beraktivitas beristirahat di saung ini ya. Nyaman ya. Tuh, ada bekas tungku-tungku juga ya, bekas masak. Yuk, urut ngaliwatnya Bahnya. Bekas masak atau ngeliwat di sini sahabat tuh ya. Mantap. Oke sahabat ya, kita tinggalkan Mbah Ucin di saung sawah tadi ya, yang sedang beristirahat, dan saya mau menuju ke sana ya. Katanya ada yang sedang panen ya, barangkali masih ada gitu ya. Nanti kita ke sana ya. Kalau tidak ada ya berarti kita lewatkan saja sahabat ya. Oke, lanjut. Dan ini terlihat tanaman jagung yang di video sebelumnya baru ditanam ya sahabat ya. Nah sekarang udah tumbuh ya seperti ini ya. Paling ini kurang lebih sekitar umur 2 mingguan ya, kalau tidak salah ya. Sudah tumbuh seperti ini sahabat ya. Cepat sekali tumbuhnya, karena mungkin sekarang lagi musim hujan, jadi cepat tumbuhnya ya sahabat ya. Dan ini nampak rumah ya, bagus ya di tengah sawah. Ini adalah rumah Pak Haji Mamad ya. Beliau salah satu tengkulak atau pengepul hasil bumi di sini ya, yang ada di sekitar perkebunan sekitar sini ya sahabat ya. Mantap. Nah kebetulan sahabat tuh Pak Hajinya ada. Kita masuk ke sana sahabat ya. Tuh. Assalamualaikum. Aduh, yo nuju naon ieu Pak Haji? Nyantai. Mang, punten. Damang. Pak Haji cara mah tuh. Oh, mohon. Waduh, panen Pak Haji. Alhamdulillah lagi panen. Hampura damang. Ngopi? Mangga hatur nuhun. Ieu nuju istirahat ya teh. Oh, nya.
Oh. Biasa ya, geus eta tos ngali sampo. Oh, terus ngali sampe. Oh, ieu mah hui nya. Cuma ya, ya. Boled alias hui Iya, tuh. boleh, nah. Heueur tuh nya. Ya. Mantep. Ieu panen ti palih mana ya Pak Haji? Ieu daerah Pasir Eurih Petir. Pasir Eurih Petirnya. Anu ieu di Laladon ya. Mana ieu ti Laladon? Laladon ya, ada hautan ya. Benten nya hinana tuh Nya, taneuhna. taneuhna nya. Tapi sami wae ubi namanya, ubi. Itu mah suren, ieu mah sekoneng ya. Oh, ieu suren, ieu koneng gitu ya. Mohon saya. Sami ubi. Mohon nami nama sami nya Pak Haji. Ngan benten warna, benten rasa pangintanya. Gitu, ya. Oh. Upami tadi singkong paling mana dam Itu ieu? pada itu aya. Tuh. Aya. Nya. Oh. rambutan. Atos inana panen atos. Atos. Oh, atuh lambatnya hoyong ningali panena. Tadi, Saya jeung ngerokok gico tah. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah deh. Mantep. Kayaknya sabaraha ton Ah, ceket. anu itu singkongna. Salapan karung ya. Salapan karung aya saton mah langkung. Ya, ya mas 7 kintal. Oh, 7 kintal alhamdulillahnya. Singkongan ya. Mantap. Itu nyana teh. Mangga hatur nuhun. Yuk punten ya abdi moal lami bade teras ka ditu dengan hatur nuhun yuk tos ieu nya. Yuk mangga hampuranya. Ya. Yuk. Assalamualaikum. Oke sahabat ya, jadi seperti itu ya, kita tadi sudah mampir ke rumah Pak Haji ya, salah satu bos atau pengepul hasil bumi ya yang ada di daerah sini ya. Dan sekarang kita lanjut ke sana sahabat ya, sambil menuju pulang ya. Teh, wih, oh teh, ya, Kang. Oh ini ternyata sahabat, ini adalah yang dibilang tadi Pak Haji Mamat ya. Ini sudah panen nih singkong yang tadi ada berapa karung nih, 7 karung katanya ya. Ya mungkin ini kurang lebih 1, 2 ya, kurang lebih sekitar 7 kintalan juga ya, kurang lebih sahabat ya, saya juga tidak tahu, cuma perkiraan ya. Ini hasilnya, dan mungkin ini hasil panen dari sini sahabat nih. Nih ada bekas-bekasnya ya. Namun sayang saya terlambat ya, tidak melihat pada waktu pelaksanaan panennya. Teh, wih. Oke sahabat ya, jadi seperti itulah ya, menikmati suasana siang hari di kebun ya, atau di sawah. Dengan tadi kita sudah melihat tanaman singkong yang pada roboh, terus pohon jagung juga, tanaman jagung juga, dan melihat yang lagi beristirahat di saung sawah. Juga ngobrol-ngobrol sama Pak Haji Mamat tadi sebentar ya. Dan akhirnya saya akhiri dulu ya videonya sampai di sini sahabat ya. Mohon maaf bila ada kata-kata yang tidak berkenan ya, mohon dimaafkan. Dan tidak banyak kata, akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.